Di na tasangkapi manggarar adat na gok tu hulahulanta di ariari na uli, ari na denggan on. Marhitehite i, tama do hita mandok mauliate tu Debata, baik pe marhitehite uninguningan naung tajou di pada tingki on. Siala ni i, di hamu parmusik nami, naeng nama pungkaon nami di angka ulaon, tarlobi ma di ulaon nami di pada tingki on, asa tongtong Tuhanta laho mangaramoti, Tuhanta tongtong na maniroi di angka ulaonta sadari on. Ba, alualuhon ma jolo bah. Tu sitolu sada i. Mauliate ma parmusik nami, madebengko alualu i tu Tuhanta Debata dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Siala ni i alualuhon ma bah tu boraspati ni tano on manang pe na liat na lolo on, ai boha adong na silap hami di angka parjongjong nami dohot di angka pangkataion nami, asa tongtong marsimakluman. Baen amang. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hamu parmusik nami, nunga dialualuhon hamu. Siala ni i, asa marmula inna na uli, marmula na denggan. Dapot hami angka na uli, angka na denggan tu ari mangihut on marhitehite angka pasupasu ni Debata. Baen, mulamulahon amang. Mauliate ma di hamu parmusik nami, nunga dibaen hamu gondang mulamula i, baen gondang somba. Asa husomba hami angka raja na liat na lolo, ai boha adong sala di angka pardalanan nami manang partortor nami, asa tongtong marsimakluman. Baen gondang somba i. Marsomba hita di tempatna marhalias ari. Mauliate ma di hamu parmusik nami, nunga dibaen hamu gondang somba i. Siala ni i, di na manggarar na gok hami, di na mamungka rumah tangga na imbaru, anak nami dohot parumaen nami, di ari-ari naung salpu i manjalo pasupasu pardongan saripe sian Debata. Di ari na uli, ari na denggan on, laho manggarar na gok hami. Asa liat panggabean, liat parhorasan, liat angka na uli na denggan sijalokon ni hami sahasuhuton, tarlobi ma di anak dohot parumaen nami. Baen gondang liat i. Ro hami boru nami laho manomunomu. Boru nami. Anggiat ma tutu dipasupasu Debata hami saluhutna, asa liat angka panggabean, liat angka parhorasan tu ari na mangihut on. Siala ni i asa marsiolopolopan jo hami angka na marhahamaranggi di pada tingki on, asa anggiat olop angka panggabean, olop angka parhorasan di hami saluhutna. Molo tung adong angka na marlobi hurang di ari na salpu i, asa tongtong dimaafhon, marsimaafan hami angka na marhahamaranggi. Siala ni i, baen gondang olopolop i. Molo khusus annon mangolopi pengantin, rap ma annon hita kan. Jadi pada tingki on ala naung sae simpul hami marsiolopolopan angka hulahulamu, hupasahat hami ma tu hamu borunami. Kian on, dilehon hamu kesempatan tu hami angka borumuna. Ala hubereng hami do torop so piga do hamu angka hulahulangku son. Molo pe tung songon na tarilo au di bagasan tingki on, ilu las ni roha ma i angka lae. Anggiat ma maminta mamasu ma Amanta Debata marhitehon ulaon ni paramangku di bagasan sadari on. Ampe ma pasupasuna i tu hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu angka hulahulanami. Alani i di bagasan tingki on nunga dilehon hamu kesempatan tu hami borumuna. Hami pe ro ma hami maniuk hamu saluhutna angka hulahulanami. Songon i ma pangidoannami di hamuna hulahulanami. Amang na malonami. Ala hubereng sian hutanami do hubereng parkibot on. Tong do marga Sagala. Alani i naeng maniuk hulahulanami on hami. Baen ma jo amang pargonsi, hombar tusi. Oi do. Mauliate ma di hamu pamoruon nami di na ro hamu maningkot hami manomba hami raja ni hulahulanamu. Siala ni i di hita bona hasuhuton manang pe hulahula ni pargellengonta on, asa borhat hita laho manabei manang pe mamohol di angka pamoruonta di partingki on. Siala ni i parmusik nami, baen ma jo gondang pahohol i bah, asa hupahohol hami jo saluhutna angka pargellengon nami on. Jadi songon i ma di hamu pamoruon nami, molo pe tongkonan olopolop, hubaen hami tu hamu asa olop angka panggabean, olop angka parhorasan di hamu tu ari mangihut on di rumah tanggamu saluhutna angka pamoruon nami, bere nami nang ibebere nami. Molo pe tung songon i angka amangboru, las ma rohamu, songon i ma dohonon nami. Siala ni i, ala na marlas ni roha do na tor sada di na manjalo pasupasu pardongan saripeon i, i ma anak dohot parumaen, paramanmu dohot inang naposomu manang pe edamu, ndang tarbaen hita pungu. Siala ni on, pungu ma hita saluhutna dison. Jadi molo sian dia on dohot parumaen on, nga 3 bulan ndang hea karejo on. Olo, molo tung adong hea pe dompetna, nga habis parsigaretna saleleng on. Parumaen pe, olo, marminggu nga habis badatna. Asa tabaen jo parsigaret ni on anakta on, manang pe paramanmuna on, parsibadat ni parumaen on. I ma inang naposomuna on. Ate, dos ma rohanta tabaen ate. Ia, siala ni i, baen ma jo bah. Halalas ni roha godang i, nunga las roha nami di ari na uli ari na denggan on, asa huolopi hami anak nami dohot parumaen nami pada tingki on. Ia, taolopi ma anakta dohot parumaenta. Sipata songon na millot hubereng pintikna i. Olo. Na, sabarmu. Dos rohamu ise. Bagak baen pintikna. Siala ni parmusik nami nunga dibaen ho ba, olopolop nunga huolopoi hami. I ma dohot anak parumaen nami di pada tingki on. Anggiat di rumah tangga nasida tongtong diolophon Debata saluhutna na sinangkap nasida, dapot na niluluanna, jumpang na jinalahanna tu harmangiton di tano parserahan i. Siala ni di hita angka na marhahamaranggi, mauliate ma tutu, sai anggiat ma di hita tatamiangkon ni anakhonta on dohot parumaenta on tu ari mangihut, asa tung dapot angka niluluanna, jumpang na jinalahanna tu ari mangihut on pasupasuon ni Debata. Songon i ma nang di hamu boru nami nang bere nami. Di angka amangboru nami dohot namboru nami, nunga hubereng hami sian las ni rohamu mambaen olopolop tu hami raja ni hulahulamu. Nunga tung las roha nami. Anggiat ma di hamu saluhutna angka amangboru nami, namboru nami, bere nang ibebere nami, sai pengpeng sarumatua ma hamu tu ari mangihut on, sai dilehon Debata ma hahipason dohot angka tiur ni angka pansarian, sai gabe ma angka niulamu tu ari mangihut. Molo di angka bere nami, sai burimbur magodang ma i tu ari mangihut on. Molo di angka na marsikola, sai dilehon Debata ma tongtong hapistaran tu ari mangihut, asa boi hita tongtong marlas ni roha. Molo pe tung songon i hata mauliate nami tu hamu, boru nami, bere nami nang ibebere nami, amangboru nami dohot namboru nami, las ma rohamu. Songon i ma pandohan nami mangkauliatehon saluhutna, i ma sombamu tu hami raja ni hulahulamu, tarlobi ma tu anak dohot parumaen nami. Mauliate ma. Boha angka amangboru, adong dope pangidoanmu? Sada ma hita, siala ni parmusik nami, ala na simpul hami na marsiolopolopan, na marsiusiukan di pada tingki on dohot na mangolopi anak dohot parumaen nami. Siala ni adong hata ni natuatua, dibuat aek na tio, dibaen tu panuhatan, baen sitiotio, laos hanompehon ma tong tu hasahatan. Horas, horas, horas. Jadi hujou hami ma hamu hulahula nami na deak, tulang nami Lingga, bona tulang nami Simbolon, bona ni ari nami Siboro, sahat tu pangolian ni na marhahamaranggi. Parjolo pangolian ni na marhahamaranggi Aruan, boru Sitohang. Boru Pintu Batu, sahat tu pangolian ni anak nami, parjolo Sihombing dohot selanjutna. Sapardalan ma hamu angka raja nami. I ma pamoruonna marga Sagala on, luhut ma nuaeng angka hulahula nami dohot tulang nami sapardalan, baen gondang dalan i asa mardalan raja i laho mandapothon hami. Ea. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Mauliate angka raja nami. Ala tongtong do dilean Tuhan i di hita las ni roha, lumobi ma hahipason sian ari naung salpu sahat tu tingki on. Angka amangboru di haroro nami. Gabe angka raja nami. Angka hulahulamuna. Di bagasan tingki on di na ro hami, i ma di bagasan joujoumuna. Nangkining adong angka huboan hami, i ma songon boras pir. Mauliate. Paboa naung sahat hami angka amangboru, raja ni pamoruon nami. Asa anggiat ma songon hata ni boras pir. Asa songon hata situatua ma dohonon nami. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma angka tondimuna, tong ma dipasupasu nang Tuhanta. I ma tutu. Laos songon i ma nang saluhutna naung hubereng hami di na marlas ni roha hamu, i ma na mangulahon adat di bagasan sadari on. Huboto hami do i amangboru di bulan-bulan naung lewat, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon berenami. Las do rohanami, tongtong do dipatupa hamu, i ma songon janjimuna, i ma tu hulahulamuna, i ma marga Sitompul. Antong mauliate ma di Debata, dilean ma di hamu sada ni roha dohot las ni roha, laos songon i ma nang hami angka hulahulamuna. Songon i ma jo, songon soara nami, naung sahat hami, jala naung hupabotohon hami i ma songon boras pir na hupasahat hami tu amangboru. Sidok boti ma, mauliate. Mauliate. Laos ditambai hita sian rombongan. Dos ma roha, molo hita sannari na maranggi, sisada hata ma hita boras pir ate. Tulang nami ma, tulang nami Naibaho. Baen hamu angka tulang. O, i do. Dos ma roha. Hulahula tulang nami Lingga. Sada hata ma hata ni boras pir angka tulang. Pasahat hami ma tu tulang nami Naibaho. Jadi, loloan nami panarhatangaman di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Ala tongtong do boi hita, i ma na mambahen adat na gok songon bere nami, apala di tingki on. Dison ro do hami songon tulangmuna, tulang na rubat sian marga Naibaho. Di angka partingkian naung salpu tutu, nunga manjalo pamasumasu parbogason be ia bere nami on sian joro ni Tuhan i. Jadi laos di tingki on ma tutu, dibaen hamuna songon adat na gok, i ma na hombar tu adat parhabatahonta. Jadi hami dison tung pe nangkin songon na pasahathon boras pir hami patujolo ni haroro nami dison, sai las ma roha ni daging nang tondimuna, di hamu lae dohot sude angka pinomparmuna. Mauliate ma. Mauliate, sada hata do raja i, saluhutna dohot tulang nami Lingga. Mauliate ma. Ma, songon i ma amangboru, soara sian hami, mauliate ma. Gabe. Mauliate ma dohonon nami sian bona suhut saluhutna angka pargellengmu marga Sagala. Hubereng hami do marnatampak hamu saluhutna angka hulahula i marniang ni langka. I ma di na laho manggarar adat na gok, i ma beremu manang pe pahompumu angka tulang di ari na uli ari na denggan on. Igokhon dohot joujou nami marniang ni langka do hamu. Diboan hamu nangkin harbue pir. Tu hami angka pargellengonmu nunga tung las roha nami. Anggiat ma songon pandohan ni hamu raja ni hulahula nami. Pir ma tondi nami saluhutna tutu di angka pargellengonmuna on, tarlobi ma ginompar ni tondimuna on tu ari minggu on. Sai anggiat ma di hamu saluhutna angka simatua nami, tulang nami, nantulang nami, dohot di angka ompung nami. Sai pepes saru matua ma hamu saluhutna angka tulang dohot angka nantulang dohot angka ompung. Asa tongtong adong laho manogor-ogori hami. Asa tongtong adong laho manutur-nuturi hami dohot mamodai hami angka pargellengonmu. Asa songon pandok natuatua angka raja nami. Tintin ma na tinopa, na golang-golang pangarahutna. Nunga hujalo hami saluhutna harbue pir na pinasahatmu. Sai gok ma jaloon nami pargellengonmu pasupasuna. Songon i ma hata songon na mangauhon saluhutna angka na binoanmu dohot di haroromu angka, di hamu angka simatua nami, tulang nami dohot nantulang nami. Mauliate ma. Marhite-hite angka raja nami, pasonhon dohononta di ari na salpu, ala ni na masa nuaeng, pandemi nuaeng di luatta on manang pe di dunia on. Ndang boi pada tingkos i ulaonta na balga. Alani di ari sadari on, di na manggarar na gok ma nuaeng, i ma beremu dohot na jadi borumu angka raja nami, ulaonta sadari on marhite-hite di haroromu, nunga tung las roha nami, asa rinding ma hamu angka raja nami, songon manghamauliatehon di haroro ni raja i saluhutna di pada tingki on, asa ro hami mandok mauliate tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Molo pe marhite-hite angka somba angka raja nami, dalan nami mandok mauliate tu hamu, las ma roha ni raja i. Songon i ma pandohan nami angka raja nami. Siala ni parmusik nami ba, ala nunga rade dison simatua nami, tulang nami, nantulang nami dohot angka ompung nami, asa ro jo hami manomba, mambaen hata mauliate tu hulahula nami. Baen amang, dapothon. Baen jo, baen jo, tongkin nai. Tongkin jo amang boru da. Gabe. Asa huarishon jo tu dongan nami on. Jadi songon i ma nang hita na pungu dison, didok angka gellengta, asa ro nasida pasahat somba nasida tu hita, paboa naung las roha nasida, boha kan las ma rohanta manjalo i. Songon i ma ra suara sian hita raja ni hulahula nasida kan, mauliate ma. Jadi songon i ma amang boru, ala naung huarishon ba, songon i ma, mauliate ma. Gabe, dapothon amang. Borhat hita laho manomba raja ni hulahulanta. songon i ma di hamu saluhutna raja ni hulahula nami, tulang nami dohot nantulang nami. Molo pe holan tangan marsomba angka raja nami, adong do hata ni natuatua, ndang sundat na pudun nang so sangkut palia. Ndang sundat uhum nami ro maniop raja i nang pambahenan so sadia. Anggiat marhitehite tangingmu tu ari mangihut on, asa gabe angka na huula hami sinur pinahan nami tu ari mangihut on, sai ganda ma saluhutna angka pansarian di hami, asa boi untama sian i bahenon nami laho pasangaphon hamu raja ni hulahula nami. Asa songon pandok ni natuatua sidohonon nami tu hamu raja ni hulahula nami. Tuak ma inna na marhalto, dolok na marbobean. Horas ma hamu angka raja ni hulahula nami manjalo sihutihut nami dohot somba nami. Sai tu gandana ma di hami angka pargellengonmu pansarian. Songon i ma dohonon nami tu hamu raja ni hulahula nami, mauliate. Mauliate amangboru. Las roha nami di haroro nami dipatudu hamu balga ni rohamuna, pasahat sombamuna tu hami raja ni hulahulamuna. Alani i angka amangboru. Gabe angka raja nami. Sidohonon nami sai anggiat ma nian, ala hubereng hami dibaen hamu do marbungabunga tangan nami, asa hami pe martangiang tu Debata, asa sai tongtong hamu marbungabunga angka pansarian di hamu. I ma tutu angka raja nami. Nang hahipason tu ariari mangihut dipasupasu Tuhanta. Alani i, boha hita, hita hulahula. Tama do, tatorus ma. Oke. Jadi songon i ma amangboru. Gabe angka raja nami. Didok natuatua, molo pe balga gelleng i tong do dimeme. Alai hatana songon on angka amangboru. Gabe. Molo otik sipir ni tondi, molo godang sibutongbutong. Molo pe na sadia boi hubaen hami dalan marmeme tu bere nami di bagasan tingki on, asa sipir ni tondi ma i tu boru nami dohot tu bere nami, amangboru, songon i ma ra suara sian hami hulahulamuna. Boha ma? Gabe jala horas angka raja nami. Antong songon i ma. Ala naung songon i ma didok angka amangborunta, las do roha nasida, ndang ala ni sibaenon. Holong i do na gabe mian di hita marhitehite pasupasu ni Debata. Antong parmusik. Asa humeme hami jo i ma bere nami dohot boru nami di bagasan tingki on. Baen ma jo gondangna, tolu sahundulan, lima ma i sadalanan. Torus on amang. las rohamuna, las roha ni tondimuna. Asa songon hata situatua ma dohononnami, i ma songon na manggohi na boi di haroronami di bagasan tingki on. Asa sahat ma solu, sahat ma nang tu bontean, sahat ma hita saluhutna mangolu nang tu ari mangihut, sai sahat muse ma tu panggabean i ma borunami dohot berenami. Songon i ma suara sian hami amangboru, mauliate ma. Mauliate ma di hamu saluhutna raja ni hulahulanami, tulangnami dohot nantulangnami. Naeng ma hami manjalo hasahatan, asa sahat pasupasu ni Debata tu hami saluhutna, i ma na marhula boru, lumobi ma tu borunami dohot tu berenami. Asa baen ma jo amang, sasongon sampandok ni situatua. Tinahu mual tio, binaen ma i tu panuhatan. Baen ma sitiotio, laos pasahat ma i tu hasahatanna. Dapothon amang. Horas, horas, horas. Jadi mangula ma raja i. Di angka tulangnami dohot nantulangnami, molo tung adong tes, baen hamu jo tes ni angka hulahula i. Olo, pe talanjuthon angka acara. Songon i ma di hamu hulahulanami Sitompul. Ala nga dapot angka partingkian angka rajanami, hujou hami ma hamu hulahulanami Sitompul dohot angka rombongan saluhutna. Rombongan na sian Medan, keluarga besar Sitompul. Suang songon i nang di raja ni dongan tubungku na hudapothon di parumaen, boru, anak. Asa rap ma hita raja ni dongan tubu dohot borunami, boru Tompul. Jadi suang songon i ma nang di hulahulanami Silalahi. Rajanami, asa rap masuk hita rajanami. Tulang Simanungkalit. Arade, raja ni hulahulanami marga Sitompul, laho mandapothon hami, baen gondang dalan i asa mardalan raja i, laho mandapothon hami tu pogu ni alaman manang pe umana i na husadiahon hami. Iya. Sitompul, hulahulamuna. Mauliate. Na ro sian Medan. Dohot na ro raja di dongan tubungku na adong di Sumbul on. Huhut mandongani hami na ro sian Medan. Dohot angka raja ni borunami. Dongan saboltoknami Tampubolon. Dohot anggi doli-dolinami Hasibuan. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata, ala hipas do amangborunami hudapothon hami, saluhut amangboru, jala hami pe tong hipas do borhat sian Medan mandapothon amangborunami. Jadi amangboru, andorang so huhatahon parbue pir on amangboru, parjolo do hami pasahatonnami jo parbue pir na huboan hami tu na parjolo tu boru Tompul na adong di huta on. Iya. Boru Tompul na adong di huta on. Iya, boru ni hulahula i paribannami na adong di huta on. Hami di tonga ni jamamuna na marsangap na martua on. Siala ni i lak udur do hami. I ma do amangborunami Sitompul. Songon i dohot hami marga Silalahi. Adong nangkin saotik diboan hami parbue pir. Songon hata Toba na mandokkon. Otik inna so pola pujion, godang so pola hataon. Asa anggiat ma antong di tingki on na mambentuk di keluarga na baru hamuna. Asa songon nidokkon ni situatua ma dohononnami tu hamuna ibeberenami. Pir ma tu pongki na balbahul na di pansalongan. Pir ma di hamuna ibeberenami di apala tondimuna, jullungjulung ma di hamu singkat ni na mangalean. Ima tutu. Songon hata ni natuatua manambai di hamuna ibeberenami olo di tingki on. Asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia boan hami parbue pir na apala di tingki on tu hamu ibeberenami. Sai Ompunta Debata ma tutu na manggohi pasupasu. Ima tutu. Jadi i ma amangboru. Hataionta na tor sada di Medan di na marpudunsaut hita. Ndang manortor angka rajanami. Alai ala adong do musik ison. Molo pe tung mardalan hami marsomba, mardalan raja i annon laho mangolopi hami, pajumpang tongatonga hita tolu hali, las ma rohanta. Songon i ma pandohan ni raja i. Gabe amangboru. Ia, nga taantusi kan, mardalan hita marsomba, baru atrek, baru maju, atrek, maju, ia atrek, tolu hali. Songon i ma nang raja i. Siala ni i parmusiknami. Di na laho manomba raja ni hulahulanami ma hami. Mandok mauliate di haroro nasida. Baen gondang somba i. Ia, maju. Ia. Atrek. Siala ni i nunga marsiolopolopan hami manomba raja ni hulahula i. Adong hata ni natuatua, dibuat inna tio, dibaen panohatan, baen sitiotio, laos sampeon antong tu hasahatan.